Nyoe treb tari laju, lagèe India kami. Satu, dua, tiga. Nya, hai sép tari nyoe, sép lagak nyoe, cukup lagak. Nya, hai sép lagak, sép lagak nyoe. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Fadil Nano. Nibak uroe nyoe, lôn na akan kuhôi sidroe aneuk Australia. Gobnyan sambilan geujak u Banda Aceh, jadi geupiôh bak lôn keunoe geudong Lhokseumawe. Sambilan geujak promosi lipstik ngon beudak My Baby. Karena gobnyan nyoe dari Australia geujak, geujak promosi antara nyoe lipstik ngon beudak My Baby. Nyan ban. Berarti gobnyan geuneuk tes bak lôn. Geuneuk tes bak lôn, lôn hana kuteupeu. Karena lôn sidroe ureueng agam, tidak boleh pakai lipstik. Kecuali anak dara. Anak dara. Nampak kan? Ya, jadi uroe nyoe na saboh kamoe pakai make up. Gobnyan tes kiban cara tanyoe ék göt. Ya, ék göt geupakai lipstik atau ngon beudak My Baby tanpa beudak. Ataupun dalam saboh pakai pemakaian make up. Nyoe lôn takheun make up nyan make up ni. Nah, jadi bah tes nyoe bak gobnyan. Tes pakai make up. Apa kan? Ini kan gerak tempat. What's your provider? Yes, live on. Berarti kan geupeugah kan? Beutôi, lôn pakai, lôn tes pakai make up nyoe bak muka gobnyan. You friend? Yes, my friend. Okey, mantap. Nyoe berarti kah? Jinoe lôn tes beudak nyoe berarti ngon lipstik nyoe bak muka gobnyan. Peue gobnyan cantik keuh. Tapi nyan tampil beda. Meunyoe ka geupakai beudak My Baby ngon lipstik lip cream Nazio. Nah, nyoe na lipstik. Nyoe is friend Belanda. Is friend Australia. Oh, dari Australia. Berarti nyoe lipstik dari Australia. Dari Australia kan keunoe gak ba u Aceh. Geuba pun Banda Aceh. Man baroesa na geuvlog. Jadi ku follow ilôn, geujak keunoe sapat kuhôi ilôn bak studio lôn. Aman. Berarti jinoe is different them. Yes, is friend. Oh, berarti kan peugah jinoe ju tes. Tengok jeuet tes ju jinoe, jeuet peugah. Ya, berarti nyoe tates bak muka gobnyan lipstik nyoe ngon beudak. Peue nyang teumakan cantik, mamèh sa mata bak takalon mamèh sa, kan? Ureueng pih tari sa. Ya, jinoe berarti tates ju bak gobnyan. Kiban, lagak, tapi sigohlom kutes, awak droen bèk tuwoe subscribe, subscribe ilèe. Ya, enteuk neu-share dan neukomentar di bawah. Oke, nyoe akan tates bak gobnyan peumakai make up terpersona di Australia. Nyan ban tates nyoe kiban di lagak nyan. Peugah droe tari that mamèh nyoe. Nyoe tates bak muka gobnyan. Nyan hana teupeu nyoe peugah nyan tayue apa seh hana teupeu. Jinoe berarti tates ju. Beres? Oke, selanjutnya jinoe akan pakai make up. Oh, no, no, bro. Siap. Nyan, jinoe berarti tates. Empat cara, kelihatan tampan. Nyan, ban mamèh lah kan. What's your name? Yeah, yeah. Your friend is a client. Nyan. Nyan bah, nyoe jih ka lheueh, berarti jinoe akan tabuka jih. Nyan. Nyoe kutôp lé dah. Nah, supaya awak droeneuh watèe neueu Baper ni. Ya. Baper ni tari that awak Australia, peugah haba awak Australia, peugah hana tuwo be. Ha? Nyoe jinoe akan tabuka. Tapi sebelum tabuka, awak droeneuh subscribe. Ya, dalam hitung 3 detik. Satu, subscribe peugah hai. Dua, peugah ju. Tiga. Berarti ka lheueh subscribe. Inoe tabuka. Ya, bang. Inoe akan tabuka ban cewek nyoe awak Australia, tari. Tapi meunyoe sigohlom pakai make up, tari mamèh. Inoe akan tabuka. Awak droeneuh preh, oh, preh. Akan tabuka, akan tabuka. Coba hitung kawan-kawan. Nyoe sép tari laju. Lagèe India. Satu. Dua. Tiga. Ya, hai sép tari nyoe, sép lagak nyoe, cukup lagak. Ya, hai sép lagak, sép lagak, oh. Kupeupah jilbab, nyang na pah jilbab, oh. Ya, hai sép tari nyoe. Ya. Kiban kawan-kawan, menurut awak droeneuh Australia nyoe na lagak? I am the one, the way your son don't need a gun to get. Komen di bawah, meuseue awak droeneuh göt neukomen. Wow, cantik banget. Ha, neukomen lagèe nyan, beuh. Sép lagak. When is your friend stand? Yes, no, I understand. Upper sense to your friend, final nano? Yes, no problem. Yo, upper step, friend. Yes, my friend. Siap. Geupeugah lagèe nyan berarti mamèh. Tu. Ci dulu. Ya, sini dulu ke, Bang? Ini terus saya price. It's level. Bar. Ya, kan? Berarti geupeugah lagèe nyan. Meunyoe lagot beudak geuh nyan, berarti nyoe ngon lipstick nyoe. Jeuet neukomen, sidroe nyang minat, neukomen di bawah. Hareuga jih gampang. One is try again. Yes, Chicago. 3 dolar. Berarti 3 dolar 17 ribèe. 2 dolar padum? 3 dolar. Kira keudroe ju. Understand, baby? Sama, sama. Bisa bahasa Indonesia? Bisa dong, dikit. Oh. Geuh nyan jeuet geuh, padahai bahasa Indonesia jeuet dikit-dikit, bahasa Aceh jeuet dikit-dikit. Nyan, oke, han geupeu takheun geuh nyan. Mah ladôm hana geupeu cit geuh nyan, kan? Understand your friend, kan? Yes, we found friend. Oh, nyan, ya. Berarti geuh nyan Bereh geuh nyan, nyoe meukat ubat nyoe gèt lagot. Nyoe Australia mah ya Aceh, oh, kadang hana gèt lagot, tapi le that nyoe cewek-cewek gadis dia pakai my baby. Atau lipstick nyoe, nyoe wangi bèe lipstick nyoe. White friend sa anggor Aceh. Nyoe peugah, mangat bèe, bèe anggor. Berarti jinoe, geuh nyan taba geuh nyan lé keudeh likot studio. Berarti uroe-uroe pajan teuk tameurumpok lom. Na saboh teuk lôn hôi. Sép keunoe keu video nyoe. Tasambong lom, kuhôi artis saboh teuk. Tengok, seunang meudawa droe, kuhôi artis nyang lagak lom bak nyoe. Nyang siblah dua blah ngon nyoe. Nampak. Nyoe ka takém laju, nyoe lagèe mati, buat tiwang kawan. Takém. Jadi, jinoe, sapo jih lé, meuteupeu, kan taki kandong lé jih, ya. Nunggu dulu, nunggu, nunggu. Bisa pesan itu, ah? Bisa deh, kayak. Oh. Oh. Apa? Dan jangan lupa follow Instagram Hariswa di bawah ini, ya. Jangan lupa follow, follow. When ten to point kan aku peugah bunoe. Oh, yes, yes, yes. Berarti nyoe ka lheueh peulak kan, ya? Hai jeuet dulu. Berarti nyoe ka tag keunoe video. Ka. Assalamualaikum.